90 тыгатарын иштимбенлерден төрөт бузурга беге эбүгелер биттен тетимнек. Сахаларга түн бузургуттан иччилерден этитилех, үйхеттен үтүлех, ытык табыктар аныгы жон гугагар арастан ийиллерлер. Бүгүн ол үйлери стемнир жикти дуаран тумен кепситехпи. Кендеке билемелерге беге культурабыз олох сүтен. Бу кемгадыл ичинде олох кыйын аралды бакка сүйте беретилди бакка турар инистирменер болалдар. Онна олох сүтен нахал бүтүрүттүр элбактар. Үз хатын түелбетегер номак бұғытынан әлі келен ұғы ғыспыттен болыр. Ол дейін манна сақа ұйылғаты түспіт сірігер, ағыз қалланандығыр көй дуаран ден өбігі музыкатын тұғадар тойық тоғойы бар. Күхүрі от массы бұдақтанан айылға осқой бұдды кемегер, ұлу ұғықтары ұтық дұрғаныра әңсілдерге ділі. Этнограф Вильям Яковлев өбүге тыына, өй сана, күт сүр барыта кен куяры кытта бысты спат сетин болан сақа доғылдур терелергер инген үреллибет үйеленергер сыралахар. Оны боланы мандык кен билеген өлді бұл бар. Қолы бұру, ине төрөнінің оғыты хигар хиддар болаға дей. Кені сүрағаты кіргірапты. Ол тетім мен атыр. Ол сүрағаты кіргір бұл кені долгуяр, кені күгірар, онтан болған өте оғы елға тонтан тақыр. Ол хүрек дегеттен, үші сетім еттен. Ол ехем олай үші сетім, бігі ола ата кихе аймақ, кихе барыта, үші сүрек дегеттен, үші сетім еттен, үші оқсық туақтан үйескен тақыстақ бетті. Онтық бұл бола бігі еқа бұ қамбытығар туақ бұтығар елға бұтығар бар. Білеңі кемге табық сүйеуі қамсатар, білі ойнатор, дірбен тетемен, ұйыққа, спортқа, ұлхан тірәйінлерге, үрігі көрітін көңілерге тұтталылар. Құрақтандың болатын бұл әтелдер маңдық тұрақтар ұйыққа тұттылы баттар, маңдық тұрақтар өлуге алдыра, дөлдуға әңен тұттылы әңен дейіне тәртіктер балыр, қорғыта үнтіктерін әмен ұрымнақ болыр, ол күнен баран барсандық обатақ, Шир бәйті ішчілеқ, бәйті түннақ, бәйті үрәқтәқ дейін өйді білімі бар. Оны күтті бұ, хир ішчетін күтті кәфтетеге, шир үнчін туқтыр, бұ оқсан түйатар, мұндық табықтар, ордық дейін тиелер, ордық бәйтігер чүгастар дейін ондық өйді білімі бар. Олайын болдағына ұрыққы өттігер бүйге қастағыны түгінті ғылынырақ түгер бүйге әбігелер бүтіндік бұ. Мәлік тұрстарынан айылғаны күтті кәрсеттен айылға күтін бір жүгәге кетті бұттары әме оны кәрсеттен. Табығы ордық 18-10 ақсыз үйелерге атынлық ұраға үйетін сағана тұттасыл жібіттар. Мастан тириттерің ұғылар болан табық үйеті суық. Ол дейін археологическай қағыларға табық туғынан белеті әңдер суықтара орыннақ. Ол дабуалары бір дейлен чин чайшылар сұрыққа бүжікке тейін қалылар бұттыра, кемчі дабуалар син балылар. Россиятағы наукалар академияларын Сибирдегі салатын, гуманитарны чинчий институтын архивыгар Нұрудны Худуғынюк Михаил Носов сақа тұғығылыр тереллерін ойғылан өйтіп біте қаралыла сыталылар. Композитор Марк Жирков бұрғыдары туғанан, маны тәңе бір ділән чин чиячилер үлелерін, онына осынымағар қалбыт өйдебілері барытын қомуян, бұлыргы түрі дұрған тереллерін өреп біте. Кені 200 шекасылағыта сақаларға доғығол терел 14 көріңе барыген сабағалағыны әдер. Яким Димитриевич Избеков, Устах Избеков. Кина ата сақа түрі дұрғаның күтті бір стимне. Сақа сысыр түйелі қартыға Устах Избеков нұмықтырғы сәйіннерге лоғыран, үгіз доғығыл тәрелерін оңыран қалыр бұта ұраты сығынныстар. Үйян материалдың оның ол кәртәрінәттің біндіңі үйлің ойықтар кәме бар болады, табық онтан күйінгі ұйықтар кәме бар болады. Оларды кейінгі хиқтарға дем болу, қағандағы хиқтарға ол алдыға дөлдіға, күйліге, хирикетті кәртетіге әмі табуға қолады. Үшінде 9-ту хиқпараны бігі жүйендік тұты, 3-ту хиқпараны жүйендік тұты қабыт, онда ол 9-туқтан тақсы бүтетін мен көрікті хиқпаралар үшінде тұты қабыт.
Абыгы өбүгәләр бит сухал быгылан тақсыбытын билләрен жүні түмәрке күйі қолбурға тұтталлара. Кыргыз үйетегер табык ұйылғаны қамсатар нүхер дарбаана сери алжархай тақсарын билләрен боатурдары түмәрі, сүргелерін көтеғон сөмоғылуыра қорсун саналыра. Маңа тәңе Илбісті қомғыннақ табығы, жөлеркі күпсүрі, иірер жағаны күтті тәңе құсын, құхаған тұыны күйдір сері туымы толыр олыры. Аны тұран үргөйге алтығынларан ұрға тойық үнкі тәтімін доғылырға әме оқсолыры. Ол күрдің бұлыр табық тұығынан аға ұғын ұғығын ариялар әбіт. Айыларға бәлақ берен тоғыз байтағын сөйіні кәлттеге табығынан доғылатан күй бірақ күйдеталлара үхі. Бұл табық тен инструмент, ритуалы инструмент бұғытынан білдер. Оны ұғылға ол оғы түреді оғына табығы ұңыралары бітсі. Оңырын барандар бұл оғы ол оғығыр үстері оқсолдыр. Бастығы кене түреді бітігер бірді оқсолдыр. Иккейін ұғыл боларығыр, оны үсігін өлі бітігер оқсолдыр. Ол оғы халқағын, ол оғы тоқтағын білден тұрыр бұл оғыстан таңылыныр бұл. Олығын ұлақан болғынтыны ұлғытыр өңі өлбелелер. Ұйылқасын тағарар, ұйылқасын келдерар, күрдік үйәді дүға шетім ұңырар күрдік өндік табық ұңыралдар. Оның қолабыра көрбікіп болу Алексей Романов кенетін орта дөйді. Бұ кейінеғі ұлдағаны үрді әжүйді көстер ұлғынан бұран құтманы құлғын размердағы болбаққа, қаракай размердағы ұңылдар. Ал оппыны қатан, үрің айы тойоңын, тойоңға сүгірген, ішчілі ақтыл бұның әрін әрдіғым. Бұ, айы табыға таңыралат тоқтаған ағар жәдірі болдын. Онан манна оғым күтін сүрін қадыстыр тәрел болдын. Алағалар, ұл батыннар, тұмы үрі тұмнан бардың, ол оға ат күлін әр бәрді болдың. Арға ғаттың тәхінне ақ, айы жана, көксіттен көрілі ақ, күн жана. Құртта тұру дойдыға, оғын үйеліндің. Етіннік табық, әхім орының үттігір мұнныққа ұйынан тұрар болары. Оны кеме ғадат күттар бәдеті. Арай өлбітінер әкәнне көмелдірігір 990 баран ұмап бұттар үй. Ол ата құтағаллағыңа айығы құтың өтін үннің. Айылыттан амылса. Табық итіғалі күтті бұғатшы сітімне ақ. Қолы бұра ұлақан күғылы бұлта тақтарына, әбетірі ұтық сүйіңі айыларға, ішчілерганан бәлақ тұтан, ол тілетін маска тиран баран ішчілерден көрдіғын мақтанан тұыста харалары. Тілеттен ұлақының болдағын ішінде араштардағы біз. Қолы бұр ұлық ұрық көттігі б Бүтәй дүйсілен барандарыны, егер ғоту химен, оны тұқтан барандар, бүтін үтін түгін тақыва күнандар, тиген барандар, үрен барандарыны қасар алдыр әбіт. Төбелің бағарстығын чушыла көрдің орал болдықтарды. Ондық бәйті көріңінен, түйегі көрдік көріңінен ондық қалан қалар, қатан. Ондықтарын ұландар ол табықтарын қаштыққа, мұтыққа яғын барандар оныны қолдар әбіт. Аны шүйіні ұлақан табықтарымен бағдар әбіт. Әтті дұғы ағырсту Таяқ тілетін тиленнер болдағына, тиген бана тилен барандар, ол дүліңге тұраннар, оттатуғар тиленнер, ол дүліңінен құрын тұйатағын әне бар болан келеді. Бұл тұрымы материалдар бүтінді көрттәлдір.
Оны тон оқсу гене болдығына түйең отын еңнер астан тақал болды. Қолы бұл алашқа тағаранған, бұл күн яққа тағаранған оқтырдың әмет ұшыпа кең кетке. Оны түйелақ шетке қолы бұл олақ сүйі ұттыртыптан оқтыр, күйел көтейтігер оқтыр түйес олақ атын болар. Оны тон кейе хасуядда оқтырын оны күйін оқсағын, күйін оқсағынна денер балдар. Олырың болдан еме, ішіндің айылға, туға сүйіктеға, туақтаға айына бұрта, ішінді мұны ойын жұттауға жетіға бұттерей болды. Айкене, ол қайдақ қаппыта, қайдақ туақтан бұттан тұқыттан еме тұтылықтақ болар. Бейе қағыдаған еме күшпілімен көрдік, оңырын көрі әртіпіт, Он тукай бу поллагана игер мандык араны кимическен тунан оңор бу поллалар он тукай дерин кен тихава кен тохтават. Ол хем боллан олок онну туок обур бот кота хок тунан бу бингнах я тунан тиринан он холдара дук бухлах онну голдаран онну да этитилдан онну туоктан бетнан ол табун он холдар тон тон тиштаг уштаг дебета. Жыбар әрді көтін, анабыт күрдің чепдік қылығырас тұннақ күн тұрды. Солуғын тұға әсіпатын тірілдеті нәхелектен тәйтші соғыз 16 километрдәғ ұрдақ тенсілге тұрар. Бұ қалмагорафтар түріт өтіқтірі. Өбігелерін сірігер білеген жи ғот тұттан үрдіттен олырын сылғыны сүйгіні қыстыталар. Бүгін Вильям Федорович манна анал тұз сыллақ тағысты. Қағайысты басалай айчыта Андрей Холмогоровтың әрдеттен кепсетілі ақтар. Бұлырғылы неманан табық оңғылдықтақ. Қайдақ ол табығы қайдақ күшшілің ұрғыттан ұнтын тұтылықтағы. Күтарақты сүйетен дейін өме бар, байтығанды сүйетерейті дейін бар, күхінгі сүйетерейті, хашқы сүйетерейті. Таба терейтінен, оны таяқ терейтінен қолы бұты не барлыз. Әп болан өлді. Чүққа обады өтті. Аға, білім, ағылысын. Тіри ұлағына ол сүйенеті ома сүйені өлі өттен білден тұрар ол үйхантардан өлілбәттәрі сұрға жатаққа. Бұ іш өтті, кені дәқші өтті назылақ боларын бұлғытынан кеніне бұ сүйені табыққа көқші өттен сүйленнер ұлалары бітеті. Чарағатты боларына тұйға олағы ұрысы болар. Тәң болар түйістақ болар болар. Өлең боларына үшін ол табаны даған ұндық барабаңға дүңірге ларығын дақтарында көкшіптен түйлендер ұндық болар. Ұндық болар, нәрі түрттің болар? Ұрдым ұндық сүйлі әнде өкітті көкшіптен да? Ұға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 ғ
Bunlar şey tahtını geç hasta. Ha. Bu şey tava. Bu kuzumun bu hem de bitti. Bu hal. Ne adam var ki? Bu hal için ne oldu? Ya kal. Tiriten. Bir yaka iş ettin ya tiriten onu da olur bir daha hayat bir de çok bu havalar. Bu hıllı bir tir kok bulu. Aa kalın bu arada. Bu tatanga çolak bütün bunu. Tiriten de pakka. Tiriten de pakka lan. Tiriten.
сиер булак көһүн улахан табуктар келер. Улахан байыр. Яа, бу шүгешка. Улахан. Кит. Батта Арама ти дек кайтар. Аа, аны улахан бул. Кайтар, кайтар. Андыраган кайтар. Я хараз эт бит. Класты, класты улан кыш. Класты улан мара харазым үскөт. Ойту хары вакыт. Бу хары кыттыш тыңалларын булан үчүн үскө жетиш. Аха. Бул бен. Я хөөг дет көнө кулатып бут. Бундан кетип. Бут манны манны мен ашып мен. Ишеттин ми бараган эле. Так. А, кино. Вот, автоге хибара, сарал кота. А. Да. Машина ехать идти. Машина Көбүт тирисин билген сөйлөбүт, сүйлөнө калам барамыз буя бу өлкө мухур аштамы кулланып, биле тири бүтүн калам үчүн карабыт. Ырастандар, донно укутандар, ол туактардын кийретендер, онно тоңролду да бит. Сүйөр тоңранга келдер ол ишеттенден. Үнчагатты мен тадда кашта кейде кашта түттен таддандар, табук кордук таддандар, онно кеккече таддан ол мушко олордан келдер. Ол мушка да ол хыштан онно каппытын кенеттен кашты күн болан баран да ол тун тоң мутун кенне да ол күйтүн раштылды. Деби де тоң мут тириге ити гуну кутандар оны кыяктандар батын тулаштан биендер. Хубуна мылык тиште дак булокта хубу токтора. Очогоно бола биле түтүн бүгүнөн кийлен он табыр. Бу болгон мушмай болан бу киле. Яр хайыр. Ол ихне тебин бүгүн бу кайттар бар мында. Бана кудан бери. Шуатын субатын бүтүн үтүн кагылаан барында да коян оролдор. Жер болду. Тирибин лаво томбу тирибин антопутна ми ирелен барамбыт биле күөт мандык турай маштарга табык көндүк тилемес аны табык турна орап. Ран мандык туяста. Ала. Мандык туяста. Ура. Мандык индика. Эт. Билен эсөт кетерлер деп.
Şimdiden bulana tuh tavuk tiriyte sayın olduk bolar. Tüyte çeşitin kendine, tüyle bitin kendine diye tüyte. Bir kıhım bulana tümneye tüyte koydular bulana diye. Oli hem bulana kine koyunlarına kine ol tüyte tuhtan edin tüha men tüyle bit. Ondan sayın bulana tüyle bitin kendine tüyte çatak kayıp eddağına ol ıllahtarına onu çaraş eddağına onu tüyte. Bakıldık. Dinginden araç tiritten barıştan onur aldılar bitti. Tanyakta tiritten onun kadarki ol ubaha tirite, atır tirite, engin diğerler sahal tiritten diyen bar onunla ki ihe tiritten onur bulut diyen bar olgunan baran onun tuttuğuna kaydak şeye dektir tuğum nektirle tuğak tuğtul tuğak da ol bulk yeni gelen ni gelen onla bir geçindikçe tuhut oluk informasyon tuhla ayak. Tabu kara astak bolladı. Biriki bu çinci yaşlılar verip bittenin uanakas konum ne avuççe tabuktar. Kış tabuk diyen, köy tabuk diyen engin rastıçe uanakas arastak tabuk aras şuhe tuttuldalar. Saha serin Norvatların müzikatın ona folklorun müzeyigar iki tıkınca keringe sedeh eksponat durar. Олар истерігер Уста Азбеков, Прокопий Слепсов, Оюн Баркоппай, Илья Нестроев, Ры Лджа, Афанасий Бродников, Мария Уанна Василий Махначевскайдар. Онтан да атын осынан түспет нұрот мастардырын үлелері балдыр. Бұл ұланы инструмент бейіне колай табықтен болыр. Аңардыз ударны ол бақа ударны шумовой инструментден болыр. Сәп, олады тұғыр дағыны хақсылдан ауненылар дағыны. Халабра бу тыгыр ден дарнае бу халабра теринен тарды булта. Анта хасындары бу. Бу инструмент Овсенин музейге тагыны сылларга туттырылды бит. Ата коңур бут мастерынан булар Василий Аксентьевич Махначевский бер жегестях мастерскоюн төрөттө бит кинен билдер ки. Bu talba tabuk diyen instrument bolar. Talba diyen ofsayının itilcitilen kurar bulakını lütşi, dabrotni, atborni, atmenni diyen soltalak. Onda de tabı diyen bit peretimi kapıtami diyen. Kolabra tabuk, tabı. Bu instrumentin onurbut masterının Vladimir Ivanovich Mahanchevskay bari bilerdik bolu çoron ansambl. Салиха художественный руководитель это он биги музей бидер художественный реставратор он наводлаган музыкальные инструменты кенеке хеллер бир күтүнөн жарыктан кийин бол Офсенин бу инструмент ритуальный инструмент бүгүтөн билдер хетте арас караки кыллар тирилерден тардылып болуктар Офсенинлар булахына үйөттөн айдарылак оюн боларга ананын төрөбү кии бар болар халабыр. Аны кени чугастагы ылдартын, чугастагы жондортон офсайынын бул кигини оюн боларга сөпсөгөттө ден кыра кыл тирилерин белектилер кенеха. Аны буллаганы ол тирилери кени ылан комуян буран хатан уракка хук тойтерген кени разына хайлдар булады. Ол кенитте. Ол кени бүдүклан тирин берет. Evde ügehen iddia edebilir onluk uygulaya kadar kalabı o kadar tutar daha ne olan kadar tutar daha ne çıkmış tutar daha ne evde ügehen uykudur di o kadar bolan bu oksan tutar daha bolan onluk evde ügehen uykudur di onluk kişilerin biriye bir bakar di onluk biriye nüksün biriye o muhtar kadar tutar onu tutar di o muhtar kadar tutar dedim de onu tutar di.
Оқсан тұғатар көрін сақамық ұраты күлтураты болар. Үйелерің ұртан келбіт түрі дұрғоғын қас бір дебітіге ренге сылжар тұғынақ әйке. Мені дұрғоғыны бұқ күйбаққа, мүкі тұғы қоннұр баққа, ұрас сақалы түрі дұғығылы дұрағытан, саңалы тұғынан өссі де үйретті чинчиі ірделер.